Hello, sopite ho jouse, nabonchauva uvin nikho pha. Amasapen in Pathen kahin thangvah e. Chule tuni nikho pha na hin, ka video dang toh kibang lou, video jat chomcheh khat kahin sem ding ahin. Hiche chu ahile, tumasanga ka video upload chu ka inlutnau chungchang thu ahin, ute jat ham khat na chule jam tahtah, ute eingailu le eipuna mi tampi um jal a hitabanga video ahi. Ken jong nangho in neingailutna jal uva, houlim them hih jongleng, hiche hi ka video kahin manchah a kahin sem ding ahin. Hijeh chun houlim them lou penpen hijongle apatna patna ajona chan gei hi baneicha kahin sei ding hi eina vetpeh lhon uvin ti chu amasapen a taona kahin nei ahin. Tuni nikho phat na hi hiche video a kahin sem ding chu ahile, in kisah dan ahilouva ahile, iti dan a phat chomcha khat kah louva, in sah ho kijo pai thei ham, najo pai jeng ham, iti lampi a nasah u ham, ti jong chu thudoh len khat ahin, abana hi mi tampi a kona ahi nom chu ahile, ka family background ahin. Chuche ho jong hi aban bana kahin sei ding ahin, chuteng le Singapore a hi alhangpi a kum khat, kum lhunga hi katoh ahile, lakh 5 jong kalo joh jou lou ding ahin, ahivanga kanatoh phat sung jong asao pon, hijongle iti lampi a sum nakhol a, in hitia khu nasah doh ham, ti jong hi abana jong aumin, sum ijat kisulut am, in sahna chungchanga, ateng le iti dan a hi mi tampi in anu apa a ding ahin, anu hi angaiyin, ahilouva le anu hi aminphah jingin, nangin phat jousen napa naminphah joh ham, nanu sanga ti jong hi thudoh lentah khat ahin, in a kana um a pat na chu hiche thudoh hi eina kinei ji ahin. Ateng le in kisahna chungchanga hi hahsatna kato dan ho jong hi aban chacha kahin sah ding ahin, ka hinkho a kahi nom dan ti ho chu aban bana kahin sei ding ahin, tuhin ipi hile, ka family background, ka insung dinmun hi phat chomcha lut in hin kisei le, Pathen jal in tuin kanu le kapa jong adamin, ucha hi numei mi get kahiuve, pasal vang kanei tapouve, hiche kei chunga ka u mi thum aumin, amaho jong aji nei uvin, Pathen lungset in cha jong anei soh kei tauve. Tua hi kei kahin, kanao mi li toh, kanu kapa toh in a chengkhom kahiuve. Abana hile, keima keiho hin pasal kanei lou jong ahihin, ka upa video masa a lim kahin tahdoh ji chu ahile, kei dinga ka u alen pen pa, pasal chapa chang khat a kana nei u, ka u ka it pen pen u chu ahin, ama hi ahile, achesa kum 2007 a chu aleiset hinkho ana dalha ahitan, ama jong avangpha in, chuteng le thil hi Pathen in ahung lhung ding eihetpi jeh uva ahi. Tua khonunga hi apetna chun thoh jou hi hijongle kanu kapa dinga, khonunga dinga hi thilpha hung sil joh ding Pathen in ana gonset a, thil hi ana soh ahi ti chu tu athah in akilang jingin, it vang ka it lheh u ahin, hinla eima kilo thei lou ahin, ka u jong alha jong damsel a choldo ding kakinem in, tuin keima ho chu hin ka cha a pat na hi kanu kapa hinkho jong nasatah in ahung kikhel in, tengle gentheina ban in jong kanu jong lunggel, lungleng, kapa jong chutabang ma ahin, chuteng le sum le pai ho le lampi a jong hin hahsa mama jeng, ka inchen u hi hahsa mong mong in, ajeh chu ucha tam kahiuvin, numei ngen ngen kahi kit u toh ahin, kapa kithopi ding jong ka um jou pouvin, ahin phat khat in kapa jong hi atahsa ahung lel mama tan, hijeh a chu alel behseh jeh a chun kei jong hi kalung neo hi, hiche chunga chu mi tampi jong hi katahsan in, akoma katou a, kapa umchan kavet na ahile, kalunga ipi kilang ham tile, kathangtom ahi, kathangtom in, kapa hi numei hijongleng chu, ana toh toh a kakithopi ding, ache chena a kache ding, ache ase phah chan chan a, atoh phah chan chan a kahu ding ahi, tia hi kana kigel lhahna khat ahin, hiche a kon chun kapa anatohna jouse in kajui jin, kapan vang ana nom ji hin kakihatsah in, kajou e, kajou e, kalel poi kati jin, tahsa in vang ajo lou hin kalungchang in eipui lhung jin, kapa che chan chan na hi jou gamla tah a jongle pasal tampi tah in ache phah jou lou na hi, ahivanga kalungchang chun eipui hi, kapa jong alel a lel hi, ahivanga upa hinlou, insung ve ding le ju le pai hol ding ama bou hi jeh a chu alou thei louva che hin lel jongle hi jeh a chu ken kapa kalhonpi a, kapa nung nung kahin jui a, tengle kanu kapa toh na kahin toh khom a, hitia chu hung khosa kahiuvin, kanaote ho school kaina ding ahin, kei jong 12 kajo a jong hi kapa hin simja tan, nga tan ati hin. Khonung ding kagel kit jeh a hile, ipi hile katin. Natoh toh BA jong hi keima hung kison tabang kahin. Natoh toh, lekha sim toh BA hin kahin jou kop in, kanu kapa kakithopi in ahile, kalel a, kalel jiu. Anchang chu ana ding maimai bou kimudoh ji ahin. Hihi kagel ji teng ahile, insunga toh le tham ding, kin le dong tampi umin, kanu kapa hinkho kavet na hile, kavet jou poi, kapoh jou lou phat in, keima chan tah kakigel lha in. Kanu le pa kithopi dingin, sum hol dingin kakigel lha tan, sum kahol ding ahile, genthei ding hijongleng, phat leu sasa a kache ding ahin, hijeh chun Singapore lama che inge kati ahi. Tup nei pumpum a ana kalsong doh kahin, kanu kapan jong ei-it in, ken jong katoh mun houbung sunga kakimanchah dan ho jong ka-it in, ahivangin la kakigel lhahna khat ahi jeh a chu kache lou thei lou ahi. Keima kahina hi ahile, kisei phatna man jong hipon tin, mi lungchang pha kahin. Thil khat kaseisa khat chu kabol doh nom in, chuteng le kakigel lhahna khat chu jui jing khat numei kahin, hijeh a chu kakigel lhahna sa hita jeh a chu, hiche katup penpen ka insah ding jong chu katup mong mong ahin. Kanu kapa itile lungmonga choldona ding ti ahi. Insah ding jong katup a, kin le dong abol ding tampi jong um ahin. Kanu le kapan hoilai a sum akilah ding hitam, chia hi amahon bon hichan chan a eihin sotdoh ahi, eihin vahkhang uva ahile tua kilen gam tauva. Kanu kapa iti, kanu kapa chunga kakingaina lai ding ham. Kanu kapa hi keiho chunga kingai ding ahi tia kana kigel lha hahsa tah ahi vanga chu Pathen song puma kalsong kahin, hilai mun hi Pathen in eihin lhun in, hijeh a chu keima ho jong hi ka insung u hi hahsa tah ahin. Chule keima jong hi katahsa a, kaneo a pat na chu mi damthei lou, mi veise kana hi in. Kanu in jong ichan ham khat in eigimpi mama jing uvin, kanu te, kapa te ho jong hi. Ateng le kei hi avel avel a hi ginmo kiti le, ina min ahing dinga eitahsan lou chan geiya jong hi hinkho ana mang khat kahi in. Adeh suna asei pen u chu ken hin kalunga kagel jeh a le kadammo pet na khu mi kamu jin, aumchan jouse kahet ji ahivanga khu hetalou chu kana hi ji ahi. Tuchan geiya hi kahetna khu aum um jing jin. Ateng le adeh suna khat na hi tuchan geiya kanu len hon jong asei ji uvin. Nang hi ahing dinga nakitahsan talou ahin, hichan gei gei nahin pha bon hi kipa um mong mong ahi ati ji uvin. Khatvei deh deh chu hile kho pum he a hetalou. Sot tah kisat vel thum ham lang hi khatvei nivei ti a ho. Kadammo seh ho jong le chun vel thum vei lang hi kana kisa tan. Mi hi akisa ahile tahsan um talou ahin, ahinla. Kei chu kakisat in ahivanga Pathen in hichan geiya hi mi banga kalolhing jou lou vanga hi kahinkho hi ajeh neiya eikoipeh ahi jin. Hitabanga katahsa a jong thina chan gei kato thei tabang ahitan. Haina hi kahai jou talou, ahilouva le hitia chu mi in eitopi gam u hitan. Hichea doctor khat ana kouna uva hi, ama in a last upai, achaina geiya dinga hi lou khat eikap ahin. Pung 7 teng le adam dinga hijongle kihen tin. Abei dinga hijongle pung 7 chet le bei te ahi ati a chu, achu mi jouse kanu kapa, kanu hon jong eina kappi gam u hitan. Hichea chu eitopi uva lungboi tah a hi um soh kei u ahin. Ahin aman asei bang tah a chu pung 7 ahung hi ahi. Kati ho chu vot lha cheh, vot lha cheh, vot lha cheh hin kisung lel cheh cheh ahi vang ahi. Pung 7 ho ahung hi a chu kagil akel e, kadang acha e ti ho chu kahin sei thei ahin, kanu hon asei vale, asei vale kanu te ho jouse pon asi ahin, alainat jeh uvin alhilungpi lou ding, kagel a le kahin u ho jong. Hichan geiya mi mimo kahin, ahinla Pathen lungsetna, Pathen in ga nei dinga eisem ahi jeh a hi, tuni kho chan geiya kahin ho eihin koipeh a, kanu kapa kipasah thei a kaum jeh in jong kakipah in, Pathen in kanu kapa jong damna hin pe hon hen lang. Teng le in kisah dan hi ahi kit na hile, in kisah dan hi kana puna mong mong ahi, ningkum a pat a, masa a jong kasei tan, kanu kapa hi iti tah le in limin ahilou le amani in athah in kachensah nom, kachensah dem ti hi kana gelkhoh jing jing in, ateng le ka u koma jong khatvei kana sei kha in, henu le hepa jong avei se cheh cheh e, tulai leiset hinkho jong kachom behseh jing kati a, kana lungneo jing, gachom a kium le ma, ka u in jong eina phoh kha in. Hivanga kanu kapa kicholdo vah ding chu kana tup val behseh jing ahin. In sah ding kati a hijongle, bat le tham ho kalunga um kit in, kanu kapa alungmon theilouna hi bat le tham kahao jeh uva ahin. Hijeh a chu bat le tham kahin khohsah in, bat le tham ho hi ningkum sunga jong kahin sah in, tukum January lha gei a chu kasah chai peh ahi e, bat ho hi. Ateng le sum le pai jong hi kana khol jong ahi in, ningkum a vang chu 50 ho bep hi kana kikhol doh bep bep ahi in. Ahivanga sum le pai kanei poi, hinla kalunglen in Pathen in lunglenna eipeh in, ateng le kei kahatna a kisong hilouvin. Hijeh a chu kanei lou hel vanga chu February lha a pat a chu kipat ding kati jeng ahi in, vangsetna in eipha jiuvin inam sung uva. Ahin Pathen henga kana taovin, Pathen henga kalhun hi thil ijakai hi kakihatsahna man ahipoi, kabol ding hi Pathen eipanpi louva ahile imacha lolhing lou ding ahi kahe in. Hijeh a chu ima jouse hi Pathen jal ahi jeh in Pathen kadongin, Hepa, nangin neipanpi in, sum le pai kahin holna dinga jong neilhunpi in, neipanpi jingin, mite eingailu thei ding, eikhohsah ding sopi neipeh o, tia hi Pathen henga kana tao ahin, ken vang ima kanei hih in kasei banga, khol jong kana kikhol doh lou, bat jong kana kisah ahin. Ahin kagel khel lama Pathen in ma eipui jin, sopite ho jouse ngailutna kachang in, sum le pai ho hi aban aban in khat le khat kahin kidoh jin. U le naote eingailutna ding Pathen in eipeh in, sopite ho amaho jal a sum le pai athem them a kahin kihol hol, kahin kidoh doh in ahile, amahon jong ngailutna jal in eihin pe jiuvin. Hiche a chu kahung kipan in ahile, Pathen henga kipa thu kasei jing peh in, maban in jong aban kahol le, aum in, aum in, aum in, Pathen kathangvah in, ka insah chung uva hi Pathen loupina kamu dehset jeng in, kachunga hi Pathen hi bang lom lom a hi apha in, kakipah in, ima jouse hi kei jal hilou, Pathen jal ahin, Pathen kathangvah e. Ale, hiche insahna chungchang a hi na struggle ji am ti jong aum in. Struggle na jong hi, hahsatna tampi katoh in. Mihem akihi in, maisu a vang kipa mel kapu jing in, kanu kapa het dinga mi lunglen kahi nom in. Mi jouse het dinga mi lunglen, numei thohhat, numei hat ding hi katup. Kana tup penpen khat ahin. Hijeh a chu kipah tah a ka inkote kahouva, thil abai bai in kaseipeh jin, ken vang aguh a hi thil hahsa tampi tah jong kathoh hi. Ateng le insung langa kona jong hi, gasei jing dingin sum hi iga gel a le. Hiche dinga hi kihol thu ahi jeh a chun ineisa ahile khoh ahin. Kahol thu a, hiche ding, hiche a hi mang ute, hiche ding tia gel lou lam beh beh a akiman chat vai kiti le adih ahin. Hijongle ken kagel lou lam pipi a sum kimanna jong ana um jin, hetphah lou va tabang ho jong le chun kilungna ji hi ahol hah jin. Ale, avangin akhoh poi, akhoh poi kati jin na. Maban aban a jong hi, hi kit le in ahung kisah dung ho a jong hin, May tarik 8 na kasah u ahin, chukah ho a jong hi insunga tahsa dammona hi atam mama jingin, kanu a kona ahin, kapa a kona ahin, kanaote ho a kona ahin, akilha jing ji uvin kagel ji ahile, hah jong kasa jin. Ahivanga chu in sah ding hi, hah lheh jongle kanu kapa koma jong kasei jin, ka give up nom lou hel ahin. Hah lheh hen lang hijongle, chi chi jing u hite, lampi pi um nante, ken hol inge kati jin, atengle kijen ding jong akiphalam jiuvin kanu le kapa ho jong. Idam ahile, sum hi akihol thei ahile, masang lai in idammo uva ahile, hospital jong akimu jou pon. Pathen lungsetna akidam ahile, sum kilo ahin. Kijen thei a i um jeh uva jong i kipa ding u, i kijen thei chan a i kijen diu ahi tia jong kanu kapa kasuh lunglet jeh a, akijen u toh kitho a, sum a, gel lou lampi pi a, sum 10,000, 20,000 ti ho banga jong alutna jong tam jeh. Hiche ho a kona jong hi i lung hi hahsa tahtah tu hin avanga ka give up nom lou ahi in kisa hi, ahina thei chan a jo toh gangchel ding ti hi kana tup ahi jeh in. Thil hi ka gel toh hilou ahile, ken ka dei banga, ka tup banga, hi sanga sang jo a Pathen in eima pui ahi in, Pathen ka thangvah mong mong jing in. Hiche chu ahi in, chuti talou a jong thil dang tampi pi a jong hi hahsatna tona jong tampi aum e. Ahi in ei ngailu sopi u le nao te ho, amaho jouse hilou a le kamcheng tah a jong mihem hin kamcheng ngei i lhadoh ahile akilunghan in, hiche ho jouse jal in jong kipah in kipa thu kahin sei e. Abana hi kit le Singapore a sum hi atahbeh na ahi in lakh 1, lakh 5 kal ka lodoh jou lou ding ahi in, hijongle in kasah ho lakh 5 val man ahi in, ahinla kasei banga chu mite ngailutna kachan a eikithopi thei ding kanei jeh a ahi e. Sum khol ati le, sum khol jong hi, hinge boina umlou hen lang hile, sum khol jong hi kaneo a pat na sum khol hi kahung them thou vin, sum hi, ken sum kakholna ding, sum khol hi ken kaga gel a hile, wants le needs na, ngaichat le deichat hi lhekhen them a hile, sum khol them dingin katahsan e, ajeh chu, i ngaichat jouse chu nei ngai ahin, i deichat jouse i nei got na hile vang sum kikhol thei poi ahi hi. Ka inkote jong kaseipeh jin, khat le ni jong kaseipeh kha ahin. Sum khol ding hilou a le sum khol doh inge, chi bol doh inge iti tup i nei a hile vang sum le pai lam a, i deichat toh i ngaichat chu lhekhen them ngai e ti hi keima lunggel a kona kahin seidoh ahi e. Abana hi le sum ijat mong mong na suhlut nam ti le, chet vang hi kasei thei ta hin, ahivanga kaga gel a, kakhut na hile, lakh 6 vel lah ho hi ahung lut e. Mi banga, mi dinga chu imacha hilou ahi bouve na, ahivanga chu ei dinga nahon eikipapi behseh jeh uva ka in kisah u jong chu ima jong ahi deh ahi e. Na ahivanga chu sum nahon neidoh bang uva chu neikipapina jal uva jong ken jong kipa jal a kahin donbut ahi e. Ati le, iti dan a, midang khun anu apa, anu min ahaphah in na, ahivanga nangin napa min nahaphah ham? Ken kanu kapa hi kibang chet in kalungset in, ahivanga chu ipi jeh a kapa kaha min phah ham ti le, kanu le kapan jong nopmo sa da hon hen lang, pasal kanei lou u ahin. Mi jousen ihet ding ahin, pasal neilou kiti chu, pasal kiti hi phat jouse, pasal tha angaichatna tahtah jong aumin. Hijeh a chu hiche kom ho jong le khun kapa akhel ding chu koimacha um mong mong talou ahin. Toh le tham in kanu chu, kana ha khel mong mong ahi. Singapore kahung masanga chu na katohpeh a tha jouse. Kanu adammo a le ken kakhel thei. Kapa adammo a le chun kaboi jing u ahi. Pasal apoimo dan chu chan geiya chu ahi. Hiche ho jeh a chu kagel a hile kapa, ahung dammo kit ji toh chun ahi a le. Kakigel lhahna chu, ken kanu hi kakithopi jouvin, kapa vang kakithopi jou poi e, tia kagel jeh a hi, kapa hi number one a kakoi dan a um ahitan. Kanu jong kalungset mong mong ahin. Kapa chu amin kahaphah na jeh chu, hiche pen tah chu ahi. Tun vang, sum le pai a kadam a, sum le pai kalo thei a hile, kapa tha jong kakhel thei dinga kakinep ahi. Na, hichu hintin, kaha sei ji a le, kei ka insung thu kasei ji teng a hile, kalhilon atam ji, hijeh a chu, mi maiya lhilon nomlou kahi kei. Abana, insah sunga struggle dan ho jong hi kahin sei tan, hinkho a hi nomna pen le hinkho a katup pen, hiche jong hi nei hadoh uvin. Thil dang sanga hi, kahinkho a hin, Mi in, hiche hi kahi nom e, service ahilou va le job ahilou va ahile, Pathen thu in kakimang chun, kei jong tampi kana gel in ahivanga, kagel lou lampi a kachu phat na hi, kahi nomna pen kahin khel a, kum 4 ho hung hitan. Kahin che nom, kahin chepi jing le, kahi nomna pen chu ahile, to become a strong woman. Numei hat, numei lolhing, ima jouse a thil hi neocha kibol hijongle, thil kigong jouse a hi, mi lolhing kahi nom in a. Ating le, numei hina a dinga, numei thohhat, numei lungneng, nunnem kiti hi kahi nomna pen ahi. Kajo vang, kajo lou vang kahepoi, kachepi jing khat, ating le katup pen, kahi nomna pen chu chu ahi e. Ale, achaina pen in hin sei kadih leng. Tua eihi mi ngailu a, ating le, thu kahin sei ho hi imacha nao dinga hilou maithei hijongle, khat le ni in lunglut a eina ngaipeh ho, kitilkhouna thei aum ahile, kitilkhouna in nei utin, maban in jong Pathen in nu le pa ngailutna lungthim, inu jong atehset teng le nahsah mu a bol lou ding. Nang nu jong, ama nu jong, kei nu jong, mipa jong, keipa nangpa ti thu umlou a, minu mipa hinkho hi kibang soh kei ahi. Hijeh a chu inu le ipa jao hitin, Pathen igin bang uvin inu ipa ngailou tin, chuteng le phattheina ichan ding u ahi ti hi, nu le pa phattheina hi vanglen pen in kagel in, hijeh a chu kanu kapa jong alung hon kakihol jing in kavangphat ding kadei jeh in. Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang nachung chang kei uva kipa thu kahin sei jin. Ijakai hi nangho jal a ahin, nangho ngailut kachan jal a kakipah e. Pathen in na umpi jing jing u hen lang, pahdoh ding u. Tua khangdong ho deh deh ihat lai sung uva hin, ga ngei dingin Pathen in eihin deisah uve. Ajeh neiya ihung pen u hijeh in, ajeh khat boldoh u hitin aphalam in. Chuteng le, chang khat kahin seidoh nom in, kaphatchompi pen pen khat hi ahin, kadeisah khat. Pahcha lotus ho ahung kondohna ho tui nen lah ahin, netna nen lah ahin. Genthei tah a jung sao tah ahin kho a teng le, tui anet vang a chu jung ahin kho a, ahung hin doh teng ahile, hung eng siu siu a hung pah lha teng le, anen ho khu kimu talou a, pahcha ahoina chun mun tin chu asuh hoi. Chubang a chu eiho jong lotus bang a genthei hing thoh jong leu hen, thil ibol doh gon a le genthei thoh ngai hi, hijeh a chu, genthei hi jong leu hen, hung chal, hung chal, hung chal u hitin khonung teng le, mi lolhing hung hiu te, ti chu khangdong te kahin tepna nom pen ahi e, kakipah e. Pathen in ibonchan kei uva dingin phatthei eiboh peh tauvin te, damsel sel jing uvo.